Maikanem a Bilin. Ti napalabas, inlayonda Bart ni Tong-an idiay ospital tapno paagasanda gapu kadagiti sugatna a gapuanan ti inaramid ni Ami kenkuana. Gapu iti panaglidliday ni Rina, nagturong daytoy iti pasdek ti inana ket idiayna nga inliwliwag ti kinalidayna gapu ken ni Victor. Iti met mansion da Victor, kinasaritana ni Ella maipapan iti naidanon ni Igme kenkuana maipapan ken ni Ami. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Maikanem a Bilin! Kayatko a makita ken makasarita ni Ami, Auntie Ella. Ibagam no sadino ti pakasarakak kenkuana. Diak patien a dimo ammo. Victor. Pangngaasim. Ibagam kaniak. Sakbay nga ibagak, sungbatam pay dagiti damagek kenka. Auntie Ella. Awan kadin panagayatmo kenkuana? Ta ni Rina metten ti kaayan-ayatmo. Dinamagko daytoy idin kenka. Ngem dinak sinungbatan. Kua. Ibagam ti pudno a riknam, Victor. Kayatko a maammuan. Wen. Ania ti wen? Ay-ayatek unay ni Ami. Ania? Kinapudnona, kailiwkon ni Ami. Kanayon nga adda iti lagipko. Saanko a pulos a linipat. Victor. Ngem, diak metten makita. Ket ni Rina, ay-ayatem met? Ibagam ti pudno. Diak ammo, Auntie Ella. Ania ti kayatmo a sawen? Nagayan-ayatkayo, ngem saanmo met nga ay-ayaten? Idi damo, nagayatak kenkuana. Ngem idi agangay, diakon marikna dayta nga ayat, gapu ta ni Ami ti adda iti lagipko. Victor. Dayta ti pudno a marikriknak, Auntie. Isu a pangngaasim, ibagam no sadino ti ayan ni Ami. Kayatko a makita. Kailiwkon. Awanen ditoy San Isidro ni Ami. Pimmanawen. Inasawa ti baknang a negosiante. Ket addadan iti adayo a lugar. Napandan iti siudad. Ania? Isu a saanmo a sapulen pay. Ta saan a para kenka ni Ami. Saan a pudno dayta. Saan. Nasken nga aglinneknekkayo. Ta amangan no dakayo pay ti agpinnatay. Diak patien ti imbagam, Auntie Ella. Ammok nga ay-ayatennak ni Ami. Nagkinnarikami idi nga aginnuraykami. Atungpalenmi ti arapaap ti tunggal maysa kadakami. Victor. Diak patien ti imbagam, Auntie Ella. Diak patien nga insukatnak ni Ami. Ammok, ay-ayatennak. Ket dumtengto ti kanito nga agkitakami. Victor. Mapantan, Rillera. Teniente, burburtianak kenka. Apay a kastaka? Limmi dayta rupam, a. Agurayka man, Teniente. Asino ngamin daydiay nga agnagan iti Ami? Kaayan-ayatko. Ania? Ni, adda gayam kaayan-ayatmo ditoy, a? Wen. Ket tay ngay anak ti mayor? Kunak man no kaayan-ayatmo daydiay. Ay, ti soldado a talaga, uray sadino ti ayanna, adda kaayan-ayatna. Ne. Seryosoka talaga, Teniente. Ala, pumanawtan ditoy mansion. Mapantan idiay kampo. O sige, sika ti makaammo, Teniente. Nagpintaska iti langam ita, Manang Ami. Saanka a nakawig. Ngem naurnos dayta buokmo. Nalaing a talaga ni Sunshine, ania? Ammona ti maibagay kenka. Adda latta met siding iti rupam nga inkabilna. Wen, Rosa. Kasano, Manang? Mapantan iti tiendaan? Wen, masapul a makagatangta kadagiti masapsapultayo sakbay a madanon ti alas 5 iti malem. Sige, Manang. Ha, Rosa, dagiti masabatta a lallaki. Ni Victor ti maysa. Ha? Dimo ipadlaw a kitkitaem ida. Ha? Oh, adda itadan, Manang. Ni Victor. Wen. Isu. Mingmingmingannak. Hello? Miss. Apay nga agdummogka a kasta? Umaykan, Rosa. Oy. Ne, nagdardarasda a pimmanaw, sir. Kasla. Tinaliawnaka pay, ne? Mabiit laeng. Kamakamek dagidiay a babbai. Adda ita ni Victor, Manang. Kinamatnata. Agawaanta ti magna. Mabiit laeng, miss. Mabiit laeng. Dinak igkaman. Miss. Kaing-ingasna ni Ami. Victor. Ha? Imbalikasmo ti naganko. Agluluaka? Manang Ami, kasasaonaka. Sungbatam. Ha? No kasta. Sir, isu ni Ami ti mangay-ayat kenka agingga ita. Ania? No kasta, Rosa ti naganmo, ading? Wen, sir. Napintas ti naganmo a kas met laeng iti kinapintasmo. Wen gayam, siak ni Mike. Mike Riliera. Nataer met ti naganmo, sir. Kas iti kataermo. Narabakka gayam, a. Ket kabayatan nga agsarsarita dagiti dua, agsarsaritata met ditoy. Pangur-urayenta kadakuada. Wen, sir. Bay-anta ida nga aginniliw. Kasayaatan ditoy parke a pagsaritaanda, ta naul-ulimek. Awan ti makasinga kadakuada. Makipaglabingitak iti napasamak kenka, Ami. Nupay kasta ti napasamak, kayatko nga ibaga kenka nga ay-ayatenka. Ania? Victor, saan a pudno dayta a nangngegko kenka. Nalipatam kadin ti karinkarita iti tunggal maysa nga aginnurayta a tungpalenta dagiti arapaapta? Victor. Ami, diak patien ti nakuna ni Auntie Ella kaniak a nakiasawaka kano iti baknang a negosiante. Ta ammok ken patiek la unay nga ur-urayennak. Victor. Addaakon, Ami, ket tungpalek ti karinkarita. Saanakon a maikari kenka. Isu a lipatennakon. Lipatennakon. Saan. Ay-ayatenka latta iti laksid ti amin. Saanakon a maikari kenka, Victor. Sige, inkamin. Mabiit laeng. Ti imak, Victor. Ipatam. Ami. Inarakopnak ti nairut. Ami, ay-ayatenka. Agyamanak laengen iti dayta nga ayat, Victor. Saanakon a maikari kenka. Ket lipatennakon. Addan asawak. Baybay-annakon. Ami! Ditakan! Ami! Nagdardarasdan a pimmanaw, Teniente. Isu gayam daydiay ti Ami. Napintas, a? Oh, Teniente, dika metten agsao. Umaykan. Mapantan idiay kampo. Saanmo kadi nasuroten ni Ami? Ket kasaritam pay? Saanen. Dinakon kayat a kasarita pay. Umaykan. Mapantan idiay kampo. Manang Ami, itayta pay ditoy nga aglinglinged iti daytoy dakkel a puon ti kayo. Huston, sumardengkan nga agsangsangit. Rosa, nagsakit. Masdaawak kenka, a. Imbagam kenkuana nga addan asawam. Ngem kinapudnona ket awan. Ala, ipapasmon ti agsangit, manang. Tapno makapantan idiay tiendaan. Bay, agsiatka met, a. Siak kadi laeng ti umin-inum? Sige lang, ma'am. Diak kayat ti agsiat ita. Narigaten. Amangan no mabartekak. Ala ketdin, danggayannakon. Dika agdanag. Ibagakto ken ni Mama a dinanggayannak lang. Ma'am. Ania kadi ti parikutmo? Apay nga agbarbartekka? Parikutko? Panagkunak ket adda parikutmo, ma'am. Nalidayak laeng gapu ken ni Victor. Ti soldado? Wen, panagriknak ket kasla saanak a napateg kenkuana. Ania ti kayatmo a sawen, ma'am? Saanak a napateg kenkuana. Saanak a napateg kenkuana. Ne, agsangitka metten, ma'am. Masairak iti ar-aramidenna. Ti nasayaat, inkay iturogen, ma'am. Itulodkan iti bakante a siled ditoy pasdek tapno makaturogkan. Saan. Kayatko ti aglemmos iti arak. Ngem, ma'am. Dinak lapdan. Bay-annak nga agbartek. Asidegtayon iti kuta. Wen, Manong Lando. Rosa, ania ti napasamak ken ni Ami? Apay a di matagtagari? Ha? Kua. Nabannog la siguro. Isu a di matagtagari. Sige. Kasaritakto laeng idiay kuta. Ami, siakon ti mangbitbit iti iggemmo. Agyamanak. Sige. Inka alaenen ti iggemna a plastic bag. Ta sikan ti mangbitbit, Manong Lando. Rosa, aginanakan ken ni Ami. Wen, Manong Lando. Sige, Ami. Mapankayo iti kalapawyo. Dakamin ti makaammo ditoy. Aglutok iti para kadakayo. Ammok a nabannogkayo unay. Agyamanak. Sige, mapantan iti kalapaw, Manang Ami. Rosa, naimbag ta immayka ditoy kusina. Umayak mangala iti inuman ni Manang Ami, Manong Lando. Kayatnak ti uminum iti danum. Ket siakon ti umay mangala. Ania ti napasamak kadakayo idiay kabisera? Apay a kasla nagsangsangit ni Ami? Ha? Limlimteg dagiti matana. Ania ti napasamak? Ibagam koma ti pudno. Kua ngamin. Nagkitadak ken ni Victor. Ania? Nagsaritada. Ngem, diak ammo ti nagsaritaanda. Ania? Sige, Manong, a. Ta mangalaak iti danum, ta ipanko ken ni Manang Ami. Victor, nakaumayka ket rabiin. Ditoyta pay paraangan ti mansion, Auntie Ella. Kayatka a kasarita maipapan ken ni Ami. Ni Ami? Nagulbodka kaniak. Ha? Imbagam nga addada iti asawana idiay siudad. Ngem nagsaritakami iti aldaw. Ania? Kasta unay a sangitna. Mariknak nga ay-ayatennak ni Ami. Ngem kasla adda manglaplapped kenkuana. Ania? Ibagam ti pudno, Auntie Ella. Pangaasim. Ania a kinapudno ti kayatmo a maammuan? Pudno kadi nga addan asawa ni Ami? Imbagak kenkan dayta. Ket adda kenka no patiem. Ania? Saan a mabalin. Apay nga intulokna a mapasamak ti kastoy? Victor. Saan a mabalin. Aklonem, Victor. Saan a para kenka ni Ami. Saan. Ay-ayatek ni Ami. Saan a pudno nga insukatnak iti sabali. Ay-ayatennak ni Ami. Nariknak dayta kenkuana. Maasianak kenkuana. Ibagak ngatan ti pudno. Kasla awanen ti serbi ti amin kaniak iti dayta a naammuak. Wen, awanen ti serbi ti amin para kaniak. Saan a naan-anay ti balligik iti biag. Gapu ta napukawko met ti babai a nabayagen nga inay-ayatko. Victor. Ipudno ngata ni Ella ken ni Victor a ti babai nga ay-ayatenna ket maysa itan a rebelde. Gagayyem, di liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Maikanem a Bilin. Nobela ni Virgie Paclay, direksion, Jun Ributaso. Technical ken musical scoring, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, Maikanem a Bilin.